Lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. Come on, we sing it out. O ijeñsake an wōt. Ijeñsake an wōt. Ijeñsake an wōt. Ijeñsake an wōt. Wōt ṃokta ilo āne. O ij jab kōnnaan kōn weather. Ak lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. Come on, one more time. Ijeñsake an wōt. Ijeñsake an wōt. Ijeñsake an wōt. Ijeñsake an wōt. Wōt ṃokta ilo āne. Ij jab kōnnaan kōn weather. Ak lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. O koṃṃool, koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Hey, hey, kwōjarjar ri kaenōṃṃan, ri jipañ, ri tōmak wōt eo. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb. O koṃṃool Irooj, o koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Kwōjarjar ri kaenōṃṃan, ri jipañ, ri tōmak wōt eo. Koṃṃool Irooj kōn, come on, ijeñsake. Ijeñsake an wōt. Ijeñsake an wōt. Ijeñsake an wōt. O ijeñsake an wōt. Wōt ṃokta ilo āne. Ij jab kōnnaan kōn weather. Ak lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. Come on, jen lōñ kōn ṃaan, koṃṃool. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. O Jisōs, kwōjarjar ri kaenōṃṃan, ri jipañ, ri tōmak wōt eo. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Come on, kaṃṃoolol Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Hallelujah. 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 Jesus. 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 Come on, jen kaṃṃoolol e. Lord, you are good. We sing praises to your name. We give you glory and honor. Jesus. Come on. Go a little deeper. Go a little deeper. The Lord says, if you will seek him, you will find him. Oh, Jesus. Inaaj Irooj ippān. Hallelujah. Ijaje ewōr jet ear kobatok ilo jibboñōn in rainin. Bōlen kwaar kobatok kōn elōñ nañinmej. Ak kwōj pād ijin kōn elōñ struggle. Kwōj aikuji Anij ilo jibboñōn in rainin. Ñe kwe in kwaar kobatok, ña ikōṇaan bwe kwōn itok jān ijo kwōj pād ie. Elōñ men ko kwōj kōṇaan ioon Anij kaki. Come on, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Rikaki im kōrā in, rikaki rein repojak bwe ren jar ippaṃ. Elōñ ro kwōkōṇaan itok im jutak kake er. Come on, wōnṃaantak jān jea eo kwōj pād ie im claim e ta eo kwōj aikuji Anij kake ilo jibboñōn in rainin. Hallelujah. Rikaki im kōrā in rikaki, come on. Itoitak jān jikin ñan jikin im jar ippān rein. My healer. You sent your word. You sent your word and healed my disease. Bōktok kōmour. You are the Lord, bōktok kōmour. My healer. Oh, you are my God. You are my God. Hey. Come on, claim e kōmour. Claim e kōmour. You are the Lord, my healer. You sent your word. You sent your word and healed my disease. O, kwōj pād ilo online. Come on, lelōñḷọk peiṃ im claim e kōmour an Anij ioom. Ilo an kapijuknen eo aṃ. Ilo an living room eo aṃ. Come on, ijo kwōj pād ie. Claim e kōmour. Anij ej pād ñan an kōmour. My healer. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. Kwe Anij, kwe Anij, kwaar kōmour. Bōktok kōmour, bōktok kōmour, bōktok kōmour. Ioon rein rej nañinmej ilo jibboñōn in. Ilo etan Jesus, complete healing. Complete healing ilo etan Jesus. Kōmour, kōmour, kōmour. Letok aṃ naan in kōmour. Kwe Irooj. Kwe Anij. Kwe Anij. Jesus, Jesus. Kwe Irooj. Letok aṃ naan in kōmour. Kwe Irooj. Kwe Anij. Jouj jenaaj koba ippān doon im jar kōn aolep rein rej nañinmej, include rein rej tune in ilo jibboñōn in rainin. Ilo ad wōj rally ippān doon, ijo kwōj pād ie. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij kotak aolep rein rej nañinmej, Irooj Anij, ilo jibboñōn in rainin bwe kwōn bōktok kōmour. Uñūr kajjojo ānbwin kein im rej pād ilo nañinmej, Irooj Anij. Rein rej jutak ijin im rein rej pād ilo online, Irooj Anij, im tune in im kobatok ippaṃ, Irooj Anij. Kōmij jar kōn cancer, Irooj Anij, bwe kwōnaaj bōkḷọk jān ānbwin. Kōmij jar kōn nañinmej ko rej pād, Irooj Anij, metak ko rej pād, Irooj Anij. Kōmij claim e bōtōktōk eo ear tọọrḷọk 2000 iiō remootḷọk. Irooj, kwōj bōktok kōmour, Irooj Anij. Kōmij jar, Irooj Anij, bwe kwōn bōktok kōmour ioon rein im rej nañinmej ilo jibboñōn in rainin, Irooj Anij. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin, Irooj Anij, ilo aṃ bōktok ājmour ilo ānbwinnōm, Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ij itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanbwijmaroñ. Ta eo kwōj kōṇaan jar kake, kwōjaje kajjien, kajjitōk etan im kajjitōk ta eo kwōj kōṇaan jar kake. Amen. Kwōpojak in jar ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Rikaki Mike, itok im bōk mike in im lead e kōj jar kōn aolep men in aikuj kein an kajjojo. Hallelujah. Hallelujah. Ej jar ijo kwōj pād ie. Ama Anij ḷapḷap, kōmij kaṃṃoolol eok bar juon alen ilo raelepen rainin. Koṃṃool. Kōnke Anij kwōj Anij eo eḷap, Anij in men otemjej Irooj. Koṃṃool kōn mour kein am Anij. Koṃṃool kōnke kōm maroñ in tōpar rainin Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij ilo raelepen rainin. Ña ij jar Irooj ilo ālikin raelepen rainin kōn aikuj kein an rein otemjej Anij raar kobatok ilo raelepen rainin. Ña ij jar kōn armej in ilo tuanmiiñ Anij, armej in ilo tuanṃoon Irooj. Kwōj reitok jān tūroon eo aṃ Irooj, kwōj lo būruon kajjojo family kein, kajjojo Anij raar deḷọñtok Irooj. Ña ij jar bwe Anij kwōnaaj kake Irooj, kwōnaaj kake ñan jabdewōt armej rein Irooj. Irooj jān in edik ñan in erūtto ilowaan ṃwiin iṃōm Irooj. Kōmij jar kōn aiboojoj aṃ Anij bwe en buñleplep ioon armej rein, aikuj kein im rej aikuj ilo kapijuknen Irooj. Ña ij jar bwe Anij kwōnaaj kake Irooj rein rej aikuj bwe Anij ren mour ilo marriage Anij, kwōnaaj kōṃṃan bwe ren restore Irooj. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok Irooj, kōmij nōbar eok Anij ilo raelepen rainin. Ejjeḷọk maroñ, ejjeḷọk kajoor ilo kōm armej, ak kōmij ejjed Anij im reilọñwōj ñan kwe āinwōt juon Anij eo ej Anij in men otemjej. Irooj ña ij kaṃṃoolol eok im ña ij nōbar eok ilo etan Jisōs. Rein rej tune in Anij, ajoj aikuj kein aer Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok Anij, ba koṃṃool wōt. Hallelujah. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jibboñōn in. O ke iar pād ilo marok iar jab lo aenōṃṃan. A iien ke iar kūr ñan Irooj, mour eo ear jino oktak. Iar lo Jisōs, iar lo mour ekar. Iar pād ilo marok iar jab lo aenōṃṃan. Iien ke iar kūr ñan Irooj, mour eo ear jino oktak. Iar lo Jisōs, iar lo mour. Inaaj al ñan e im wūsake kōṇaan kar leḷọk ilo būruō ilo jar. Ij jab aikuj in pād wōt, ak iaikuj in nōbar e, kōn ke ijeḷā Jisōs kwōnaaj al ñan e. Iar pād ilo marok iar jab lo aenōṃṃan. A iien ke iar kūr ñan Irooj, mour eo ear jino oktak. Iar lo Jisōs, iar lo mour. O inaaj al ñan e im wūsake kōṇaan kar leḷọk ilo būruō ilo jar. Ij jab aikuj in pād wōt, ak iaikuj in nōbar e, kōn ke ijeḷā Jisōs kwōnaaj al ñan e. Inaaj juon al ñan e im wūsake kōṇaan kar leḷọk ilo būruō ilo jar. Ij jab aikuj in pād wōt, ak iaikuj in nōbar e, kōn ke ijeḷā Jisōs kwōnaaj al ñan e. O inaaj al ñan e im wūsake kōṇaan kar leḷọk ilo būruō ilo jar. O ij jab aikuj in pād wōt, iaikuj in nōbar e, kōn ke ijeḷā Jisōs kwōnaaj al ñan e. Hallelujah. Amen, amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jibboñōn in? Amen. Ekwe jej itok bwe jen welcome e aolep ilo jibboñōn in rainin, rein raar kobatok im barāinwōt ro rej tune in ilo jibboñōn in rainin. Ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo King Springdale, lelōñḷọk wōt peim ijo kwōj pād ie, kwōj pād ilo online. Ekwe ewōr juon nōṃba kwōnaaj text e. Eñin ej nōṃba eo ej 479-888-2351. Ñe ej kab kein kajuon, text new. Ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein. Amen. Ewōr ke juon? Kaṃṃoolol Anij. Ekwe, tōmak ij ja kijooj wōt, jouj maroñ ke leḷọk bwijin karuwainene ñan aolep rein raar kobatok, include rein ṃōttad im rej tune in ilo jibboñōn in rainin. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo etan rikaki rein ad, Global Pastor Doctor James Marocco im Pastor Colleen, kobatok rikaki rein jined im jemed. Ikōṇaan bōk iien in ilo etaer im kaṃṃoolol aolep family. Koṃṃool kōn aṃ joḷọk iien ko aṃ im kobatok im ṃōttan ilo service in ilo jibboñōn in rainin. Ekwe, Anij en kōjeraaṃṃan im koṃṃool kōn aṃ kobatok im ṃōttan ilo service in. Jouj im ej kōjjeḷā kein ta kein rej kōṃṃan ilo King's Springdale. Aolep Ṃande ñan Jādede kobatok ilo 8 ñan 9 awa jibboñ ñan early morning prayer. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Tijeṃba 18 raan Doctor Marocco ej kwaḷọk ñan kōj. Tijeṃba 24 raan ej kōṃṃan candlelight service eo ad. Tijeṃba 25 raan ej kōṃṃan Christmas Sunday service eo ad. Ilo Tijeṃba 29 raan ej kōṃṃan encounter eo an upcoming ri-tōl ro. Birthday of a King Christmas will be December 9th through the 11th at Music City Center in Branson. You can purchase tickets online at muscitycenter.com. Erkein ej men ko kwōjjab kōṇaan miss. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan www.kingsmarshallese.com. Im jab meḷọkḷọk in follow e social media ko an King's Marshallese. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan. Amen. Ekwe erkein ej kōjjeḷā ko, jab meḷọkḷọk, 4 awa jọteen in. Aolep ri-tōl ro me rej kōṇaan involve ilo cell group. 4 awa jọteen in, jab miss e, ej kōṃṃan ilo ijin. Ñe ejjeḷọk cell eṇ kwōj lead e, kwōj kōṇaan bwe kwōn kajutak cell, ekwe pād ilo jọteen in. Jete awa? 4 awa ilo ijin. Amen. Rikaki in jemed enaaj kōṃṃan katakin ilo jọteen in 4 awa. Ekwe jab miss e ñan aolep ro me rej kōṇaan kajutak aer cell, im ejjañin wōr aṃ cell, 4 awa jọteen in. Amen. Ekwe jej itok bwe jen kate ine ilo jibboñōn in rainin. Ewōr jete ri-kōt lowaan ṃwiin? Ewōr jete epojak in kōt? Hallelujah. Ña iar bōktok juon eoon ñan kōjwōj ilo jibboñōn in rainin, ñan kakeememej kōjwōj, barāinwōt kōketak kōjwōj ilo ad tiljek, ilo ad kōkōt inne ak plant seed ilo kajjojo iien ekkāt. Iar bōktok ñan kōjeañ 2 Korint 9 jebta, 10 eoon, ilo ad kōpooj būruod ñan katōk juon ine, ine eo kōjro jab ṃuriiki, ak ine eo jej tōmak Anij kake. Aolep ren ba tōmak Anij. Amen. Ña ij wōnṃaanḷọk im riiti ilo ad kōpooj būruod Ilo jibboñōn in rainin ej ba, innām Anij eo ej leḷọk ine ñan ri jeer im bread ñan ṃōñā, enaaj barāinwōt lewōj ñan koṃ ine otemjej koṃij aikuji. Amen. Kajjojo iaad wōj ilowaan ṃwiin elōñ ine ko jej tōmak kaki. Amen. Im wāween bwe en maroñ in bōk jikin ta eo jej katōke, ej ilo ad itok im katōk juon ine im tōmak Anij. Ebajeet ej ba ijin, innām Anij ej leḷọk ine ñan ri jeer im bread ñan ṃōñā, enaaj barāinwōt lewōj ñan koṃ ine otemjej koṃij aikuji. Amen. Im barāinwōt kōṃṃan bwe ren eddek, aolep ren ba eddek. Bwe jān ami eṃṃool enaaj waḷọk juon ṃadṃōd eḷap. Eñin iien eo kōjro ej kōttare ilo arro plant seed im tōmak Anij. Amen. Kwō pojak in ekkat ilo jibboñōn in rainin, kwaar kōpooj būruōṃ, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, ilo ad itok im bōk ak katōk ine eo jej tōmak kake. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kajjitōk ippān ajri rein ṃōtta bwe ren jipañe. Ro ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online, text to give, nōṃba ṇe 77977. Kwō jañin kar ekkat, im kwō kōṇaan bwe kwōn ekkat juon in iien. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie ilo ad itok im katōk ine in. Hallelujah. Elōñ ke jemiji, lelōñḷọk peiṃ. Jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in kōttar eok. Nōbar etaṃ Jisōs. Hallelujah. Kwōj jutak ijo kwōj pād ie. Jenaaj kajjioñḷọk peid ñan aolepen kona kein. Elōñ building ko jej tōmak kaki, elōñ jikin ko jej tōmak kaki, elōñ armej ro jej tōmak kaki. Amen. Ilo ad jutak ijo kwōj pād ie im kajjioñḷọk peid ñan aolepen kona kein. Inaaj wōnṃaanḷọk im jar. Irooj, koṃṃool kōn seed kein kōmij itok bwe kōmin katōki. Ilo am kajjioñḷọk peim ñan aolepen kona kein emān. Irooj, kwōj bōktok armej ñan lọmọọr. Kwōj letok building bwe kōm maroñ in kōṃṃani ta kein kōmij kōṃṃani. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo am itok im plant seed im tōmak kōn rein rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Family kein am barāinwōt. Lewōj armej rein rej pojak in kōṃṃane, rein rej tune in barāinwōt, rein ilowaan ṃwiin. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen. Jouj jenaaj leḷọk. Hallelujah. Ewōr jete ri jeraaṃṃan ilowaan ṃwiin? Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet ilo jibboñōn in rainin. Ewōr juon kajjitōk ej pād ilo būruod. Im kajjitōk eo in, etke jej leḷọk juon ṃōttan joñoul kab men in joortak ko jet? Amen. Etke jej leḷọk juon ṃōttan joñoul Im men in joortak ko jet. Nōṃba 1, kōnke jej tōmak bwe Anij ej own-i aolep men. Im ikōṇaan bwe kwōn lale ilo Sam 24, 1 eoon ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Ñan ij wōnṃaanḷọk im riiti, ej ba lañ im laḷ im men otemjej ilo aer rej an Irooj. Rej an wōn? Rej an Irooj. Amen. Lañ im men ko, lañ im ro otemjej rej jokwe ie, rej an. Im ñe ej pād kajjitōk in, ekwe eñin ej uwaak eo ñan kōjro. Men otemjej rej an Anij. Kōjro jeraaṃṃan, Anij ej kōjeraaṃṃan. Ebajjeet ej ba ijin lañ im laḷ im men otemjej ilo aer rej an Irooj. Ro ilo online, ikōṇaan bwe kwōn register-e eoon in ilo būruōṃ. Im kajjitōk in ej pād ilo būruōṃ. Etke jej leḷọk juon ṃōttan joñoul men in joortak ko jet? Ekwe eñin men eo ikōṇaan bwe kwōn register-e ilo būruōṃ. Lañ im laḷ, men otemjej rej an Irooj. Bwe jen jeraaṃṃan, jej aikuj in ijjino ippān Anij ilo jeraaṃṃan ko ad. Amen. Im jibboñōn in rainin jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij. Kwaar jerbal ilo wiik eo kiiō, jab meḷọkḷọk in kōjenolọk ijo an Anij. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwaikuj juon aṃ envelope ak men in leḷọk, envelope ñan leḷọk. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ro ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online, text to give, nōṃba ṇe 77977. Hallelujah. Jesus, koṃṃool. Elōñ ke jemiji? Lelōñḷọk peiṃ. Praise God. Amen. Kwōpojak in leḷọk ilo jibboñōn in. Ij kajjitōk ippān pastor in jined bwe en itok im jar, kōjeraaṃṃan leḷọk kein adwōj ilo jibboñōn in rainin. Hallelujah. Jen jar. Irooj Anij Jememej ilañ, kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok ilo raelepenḷọk rainin. Koṃṃool kōn armej rein aṃ Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar kōjeraaṃṃan kōm. Irooj Anij, ilo aṃ kar kōjeraaṃṃan kōm, kōmij pokake ilo am lewōj ijo kwōj ba kōmin lewōj. Irooj Anij, ij jar bwe aṃ kōjeraaṃṃan en pād ioon kajjojo baaṃle ilo jikin jerbal kein aer kōṃṃan bwe ren raise. Irooj Anij, rein me rej aikuj jikin jokwe im aikuj kein aer, Irooj Anij, kwōn kake ñan er. Kōṃṃan bwe ren bar wanlōñḷọk ilo bar level ko, level ko ilo aer wanlōñḷọk ilo jikin jerbal, Irooj Anij. Favor eo aṃ bwe en pād ilo jikin jerbal kein aer, ijoko otemjej rej ilọk ñan e, Irooj Anij. Kōmij jar bar juon alen, kōjeraaṃṃan rein me būrueir ej kōṇaan ak ejjeḷọk maroñ ilo er, Irooj Anij, kwōn barāinwōt kōjeraaṃṃan er. Ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, koṃṃool wōt. Amen. Āinwōt kōrā eo ilo Baibōḷ, ear leḷọk ñan Irooj, ear leḷọk būruon make, ear jab watōk ilo an leḷọk, ear kōmaatḷọk ñan Irooj kōn aolepen būruon. Āinwōt kōrā eo ilo Baibōḷ, ear leḷọk ñan Irooj, ear leḷọk būruon make, ear jab watōk ilo an leḷọk, ear kōmaatḷọk ñan Irooj kōn aolepen būruon. O, bwe koṃṃool kōn aṃ leḷọk ñan Irooj. Jeraaṃṃan en jeiū waj ilo kwe. O, koṃṃool kōn aṃ leḷọk ñan Irooj. Ṃōṇōṇō in leḷọk eḷap jān bōd. Ṃōṇōṇō in leḷọk eḷap jān bōd. Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ. Ālikḷọk ippa ñan Exodus 16. Kōjeañ riiti juon eoon laḷ wōj ñan 10 ak 31. Exodus 16, 1 ñan 31. Hallelujah. Ewōr jete epojak in roñjake message eo an Anij? Exodus 16, 1 ñan 31. Tōmak epād ijin ilōñ. Ñan ro me ejjeḷọk Baibōḷ ippāer, jouj im reiṃaantak ñan ijin ṃaan. Hallelujah. Eṃōj ke aṃ lo, kwōn ba amen. Jouj jen kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Im ri Israel ro raar eṃṃakūt jān Elim, im ilo raan eo kein ka-15 in allōñ eo kein karuo ālikin aer kar eṃṃakūt jān Ijipt, raar tōkeakḷọk āne jeṃaden in Sin, eo ej pād ikōtaan Elim im Sinai. Im ar abṇōṇō ñan Moses im Aaron ijo ilo āne jeṃaden, im ba, Kōm kōṇaan bwe Irooj en kar ṃan kōm ñan Ijipt, ijo kōm ar maroñ jijet im ṃōñā kanniōk, im bar ṃōñā ko jet jekōn wōt am maroñ. Irooj ear ba ñan Moses, Kiiō inaaj kōṃṃan bwe ṃana en wōtlọk jān lañ ñan koṃ otemjej ilo kajjojo raan. Armej renaaj diwōj jān eṃ nuknuk ko im ain bōkan wōt aer ṃōñā ilo juon raan. Ilo wāween in imaroñ in mālejjoñ er im lale eḷaññe renaaj ḷoor naan in jiroñ ko aō. Ilo raan eo kein kajiljino rein im ren kōpooji. Im Moses im Aaron raar ba ñan ri Israel ro, Jọteen in kōm naaj jeḷā bwe Irooj eo ear kadiwōjtok kōm jān Ijipt. Im ñe ej jibboñ, koṃ naaj lo meram eo ej kaalikkar an Irooj pād ippād. Eṃōj an roñ naan in abṇōṇō ko ami ṇa e, aet ṇa e. Kōnke kōmro ej ḷoor wōt naan in jiroñ ko an. Innām Moses ear ba, Irooj eo enaaj lewōj kijemi kanniōk bwe koṃwin kōjota im bread ko rebwe ñan ami ṃōñā in jibboñ. Kōnke ear roñ joñan an ḷap ami inepata ippān. Ñe ilo ṃool eo koṃij inepata ippān Irooj. Im Moses ear ba ñan Aaron, Kwōn jiroñ aolep ri Israel ro bwe ren itok im jutak iṃaan mejān Irooj, kōnke ear roñ aer inepata. Ke Aaron ear kōnono ñan er, raar oktakḷọk ñan āne jeṃaden, im ejjab etto aiboojoj an Irooj ear waḷọk ilo juon kōdọ. Im Irooj ear ba ñan Moses, Iar roñ an ri Israel ro inepata. Kwōn kōnnaanōk er bwe ñe ejota enaaj wōr kijeer kanniōk, im ñe ejibboñ enaaj kanooj lōñ kijeer bread. Innām renaaj jeḷā bwe ña Irooj aer Anij. Ke ejota, bwijin bao whale raar kātok im kobrak ijo kōppād ko aer rej pād ie. Im ke ejibboñ ear ṃōḷawi peḷaakin ijo. Ke eṃōrā ijo, ear waḷọk men ko reṃṃani im rekwedik ioon bwidej. Rekar pidodo āinwōt snow. Ke ri Israel ro raar lo men kein, raar kajjitōk in doon im ba, Ta kein? Im Moses ear ba ñan er, Er kein ṃōñā ko ej lewōj bwe koṃwin kañi. Irooj ej ba, kajjojo iaami en ain joñan wōt an aikuj, 2 quart in kajjojo armej ilo juon eṃ. Im ri Israel ro raar kōṃṃan men in. Ijoke jet raar ain eḷapḷọk im jet edikḷọk. Bōtaab ke raar joñi, raar lo bwe ro raar ain eḷap ear jab ḷap kōj ko aer, im ro raar ain edik ear jab lukkuun dik kōj ko aer. Kajjojo iaer raar ain joñan wōt. Im Moses ear ba ñan er, Ejjeḷọk iaami en likūt jidik ñan ilju. Ak jet raar jab pokake Moses, im raar likūt jidik jibboñōn raan eo juon. Men ko raar likūti raar likakrak im ekkōrōr. Im Moses ear illu ippāer. Aolep jibboñ kajjojo iaer raar ain joñan wōt aer aikuj. Im men eo bwe in ae ej wōnḷọk ṇa ioon bwidej im iien eo ej det. Ilo raan eo kein kalijejno, raar ae kijeer ṃōñā ruo alen an ḷapḷọk, emān kuwat ñan juon armej. Ri tōl ro otemjej an ri Israel raar ilọk im kōnnaanōk Moses men in. Innām ear ba ñan er, Irooj ear ba, raan eo ilju ej juon raan eo kakkije. Moses ear ba, koṃwin kañ men in rainin, kōnke Sabbath rainin, raan in kakkije eo eṃōj ajeḷọk ñan Irooj, im koṃ jāmin ellolo ṃōñā inabōj. Koṃij aikuj ae kijemi iuṃwin jiljino raan. Ak ilo raan eo kein kajiljilimjuon, eo ej raan in kakkije, enaaj ejjeḷọk. Im ilo raan eo kein kajiljilimjuon, jet iaan armej ro raar diwōjḷọk in ae kijeer, ak raar jab ellolo. Innām Irooj ear ba ñan Moses, ewi toon ami naaj ṃakoko in pokake naan in jiroñ ko aō? Koṃwin keememej bwe ña Irooj iar lewōj ñan juon ami raan in kakkije, im eñin unin aō lewōj ilo raan eo kein kalijejno, bwe kōn wōt ami ṃōñā ilo ruo raan. Kajjojo iaami ej aikuj in pād ijo jikin raan eo kein kajiljilimjuon, im jab eṃṃakūt jān ṃweo iṃōn. Āliktata, kōn men in, armej ro raar jab jerbal ilo raan kein kajiljilimjuon. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ ilo jibboñōn in. Ilo am itok im roñjake, Irooj Anij, ña ij kōṇaan kōttāik eō im lewōj utiej im aiboojoj. Ña ij jar kōn naan in bwe ilo an naaj diwōjḷọk en clear ñan roñjake im ejjab roñjake wōt, ak kōmin mour kake. Kapit karijeraṃ im kapit armej rein. Jetōb Kwōjarjar, itok ioom im kōnono ñan kōm. Jān kiiō ñan jeṃḷọkin, ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs. Koṃṃool wōt. Amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team. Hallelujah. Ṃool worship team. Title eo iar bōktok ñan kōjro ilo jibboñōn in rainin, Anij ej roñ ainikied. Elōñ jet iien jej complain im kōnono kōn ad inepata im ejjeḷọk eṇ ej roñjake ta eo kwōj kōnono kake. Keememej bwe ewōr juon ej roñjake ainikieṃ. Amen. Anij ej roñjake ta eo kwōj kōnono kake. Im ta eo kwōj ba. Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij rej ba ñan kōj ilo jibboñōn in rainin. Nōṃba 1, Anij ear bōktok armej rein im mālejjoñ er im lale eo joñan aer pokake. Āne jeṃḷọkin in sin ej juon jikin eo eḷap. Jikin inepata, bok im dekā wōt. Ejjeḷọk jabdewōt men in eddek ie. Ewōr wōt bok im dekā. Amen. Im Anij ear bōktok armej rein im mālejjoñ er im kajiṃweik er wāween aer mour. Ñan ukōttok ñan kōjro rainin, elōñ jet iien Irooj ej bōktok kōj ñan ijo eṃōrā bwe kōjro en maroñ in ioon Anij, en maroñ in roñ arro kōnono kōn ban im ṃōjṇọ ko jej iooni ilo kajjojo raan. Im Baibōḷ ej kwaḷọk bwe ijin ear juon jikin eo ejjeḷọk. Bok im dekā wōt, ejjeḷọk men in jonikkan, ak ejjeḷọk jonikkan ej pād ie. Anij ear bōktok armej rein bwe en test er eo joñan aer yokwe Anij. Men eo kein karuo, raar complain. Amen. Ri-Israel rein raar complain. Ñe rej pād ilo iien ko rekauwōtata im ilo iien ejjeḷọk. Amen. Eñin men eo raar kōṃṃane, raar complain. Elōñ jet iien jej complain ilo iien eo ej ejjeḷọk. Elōñ iien jej complain ñe emaat jabdewōt ilo kapijuknen. Elōñ jet iien jej complain ñe etal im maat ad maroñ. Ear waḷọk ñan armej rein. Ri-Israel rein aolep iien rej complain ñe rej pād ilo iien ko rekauwōtata im ejjeḷọk im emaat. Im jino aer kwaḷọk ke rej kōṇaan rọọl ñan Ijipt. Eñin men eo raar kōṃṃane. Raar complain kōn ta ko raar loi. Raar complain kōn ta ko raar iooni. Raar complain kōn ta ko rej pād ippāer. Ak jej lo ijin bwe Anij ej kabwe wōt aikuj ko aer. Amen. Anij ej kabwe wōt aikuj ko aer. Keememej bwe wāween in ak wāween ko repen rej bōktok eddo ñan mour ko ad. Armej in Israel rein lukkuun ṃool rejjab kōṇaan bar rọọl ñan Ijipt. Rekar kōṇaan bwe en pidodoḷọk wāween aer mour. Amen. Ñe rej inepata, rejjab kalimjek ta eo ej kōṃṃan wāween aer ellotaan. Raar complain kōn ta ko rej loi. Raar complain kōn ta ko rej pād im raar iooni. Im Baibōḷ ej kwaḷọk bwe armej rein raar complain ñan Moses im Aaron. Ak jej lo ijin bwe Anij ear kabwe wōt aikuj ko aer. Amen. Elōñ jet iien jej complain kōn ta ko me jej iooni ilo mour in. Elōñ jet iien jej complain kōn an jabwe. Elōñ jet iien jej complain kōn ke jej jab maroñ in kōṃṃane ta eo jemaroñ in kar kōṃṃane. Ak imaroñ ke encourage eok ilo jibboñōn in, Anij ej pād wōt im kabwe aikuj ko ad. Im ej barāinwōt kwaḷọk ilo naan kein an bwe eban likūt eok bwe kwōn make iaaṃ. Amen. Eban likūt eok bwe kwōn jenọnọk. Ilo iien eo kwaar itok ñan lọmọọr, seal eo an Anij ej pād ioṃ. Ebajjeet? Kōn ke kwōj belong to Anij. Amen. Ñe ej itok inepata, juṃae. Jen lale ilo Epesōs 11 ñan 18 eoon. Kwōnaaj lale ilo screen in im inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riiti, ej ba, koṃwin kōṇak aolep kein tariṇae ko Anij ej lewōj bwe koṃwin maroñ in jutak im juṃae. Aolep ren ba juṃae. Juṃae ta ko an tepiḷ. Rainin jej jab tariṇae ippān armej. Rainin jej jab tariṇae ippān kanniōk. Ak jej tariṇae ippān jiep ko ilo mejatoto. Im Paul in ej ba ijin, koṃwin kōṇak aolep kein tariṇae kein bwe jen maroñ in juṃae ta kein jej iooni ilo mour in. Amen. Bōlen raan eo inne ear jab juon raan eo eṃṃan. Amen. Kwaar ioon ḷabuñlañ ko ilo mour in. Kwaar ioon mālejjoñ. Ak rainin kwōj pād ijin kōn ankilaan Anij eo ej lewōj ñan eok ta? Kajoor. Aolep ren ba kajoor. Koṃwin kōṇak aolep kein tariṇae ko an Anij ej lewōj ñan koṃ bwe koṃwin maroñ in jutak im juṃae eta ko an tepiḷ. Im ej wōnṃaanḷọk bwe jej jab tariṇae armej, ak jej tariṇae jar in irooj in nana ilo mejatoto. Maroñ ko im kajoor ko im jiep ko ilo mejatoto. Im emarok, innām kiiō koṃwin Bōk kein tariṇae ko an Anij. Ewi wāween, kajjitōk eo in, ewi wāween bwe in maroñ dibuk ta kein jej iiooni? Nōṃba 1, ej kōṇak kein tariṇae ko an Anij. Paul ej ba eñin men eo jej aikuji. Jej aikuji kein tariṇae ko an Anij ñan dibuk aolep ta ko reppen ilo mour in. Amen. Kōṇak aolep kein tariṇae ko an Anij ej lewōj ñan koṃ rainin. Innām koṃwin bōk aolep kein tariṇae kein. Koṃ naaj maroñ jutak ṇae ri kōjdat. Innām ilo jeṃḷọkin ami tariṇae, koṃ naaj jutak wōt. Eñin kōṇaan eo an Anij. Kwe ejjab kwe ri lose. Kwe ri win. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, im ba kwe ri win. Amen. Ta eo kwōj ioone? Ta eo kwōj face-i? Emaroñ ilo marriage eo aṃ. Emaroñ ilo finance eo aṃ. Kwe ri win. Amen. Koṃ maroñ in jutak wōt. Innām koṃwin jutak im pojak. Koṃwin bōk ṃool. Aolep men kein ej require ñan kōjwōj kajjojo. Ta kein? Ṃool bwe en ami pension hope. Kañūr, koṃwin kōṇak kañūr in wānōk bwe en ami pension hope, joḷọk bōd. Im ami pojak in kwaḷọk naan eo eṃṃan. Im en ami jouj iien otemjej koṃwin bōk tōmak bwe en ami kein kūttōrak. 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 Amen. Ta eo jej aikuji rainin? Jej aikuji aolep kein tariṇae ko an Anij. Armej rein raar ioon men kein. Ilo aer kar ioon ta kein raar iooni. Im raar jino aer complain. Ak lale ṃōk ta in me kōjro ej lo im kalimjek ijin. Im Baibōḷ ej kwaḷọk bwe eñin men eo jej aikuji. Jej aikuji aolep kein tariṇae ko an Anij. Raar meḷọkḷọk ke ewōr juon Anij. Raar meḷọkḷọk wōn Anij. Im jino aer complain. Amen. Nōṃba 2 jān pedped. Ioon kajoor eo an Anij. Wōn eo kwōj door bwe en center e mour eo aṃ? Ej kajoor an Anij. Mālōtlōt ñan jipañ eok. Jān juon eṃṃaan im juon kōrā in mālōtlōt. Amen. Jeḷā kilen ñe ej waḷọk inepata. Amen. Anij ej letok ñan kōj mālōtlōt. Anij ej letok ñan kōj jeḷāḷọkjeṇ bwe jen maroñ in jeḷā face-i ilo iien eo jej ioon inepata ilo mour ko ad. Anij ear kalliṃur bwe enaaj jipañ armej rein, ri-Hibru rein, ilo aikuj ko aer. Bōtaab ear karōk bwe en teje armej rein. Amen. Ear karōk bwe en teje armej rein. Im lale ewi joñan aer pokake. Aolep ren ba pokake. Elōñ iien Anij ej teje kōj. Im lale joñan ad pokake. Amen. Elōñ iien Anij ej teje kōj. Bōkḷọk kōj ñan ijo me jej jab maroñ. Bwe jen jeḷā ke jej aikuj in pokake. Amen. Anij ekōṇaan lo ñe jej pokake im pokake karōk ko an. Jen bōk naan in tōmak Anij āinwōt ad Irooj im ri lọmọọr. E wōt jej aikuji ilo mour ko ad. E wōt jej aikuji bwe jen ḷoore. Jen bōk naan in pokake ilo ad bōk juon buñtōn eo edik im pokake. 16 jebta im 14 ñan 16. Ear itok im pād iuṃwin bwidej kajjojo raan āinwōt juon iien eo edik, juon iien eo edik im mouj im ej ein nemāmein wōt keik. Amen. Ṃōñā ej ṃōñā jān lañ. Amen. Ippān ri Israel rein rej ba kar ta kein. Kwōnaaj lale ilo 15 eoon. Kwaḷọk ke Anij ej kake wōt. Kwaḷọk ke Anij ejjab meḷọkḷọk eok. Amen. Ej letok ilo iien eo jej aikuji. Im ej kake ilo iien eo jejjab maroñ. Armej in Israel raar jab jerbal ilo raan in Jabōt. Rej jab kōmat ṃōñā. Etke? Ej juon raan eo me eaorōk. Eo jej witness e rainin. Rainin eobrak jikin alwōj ko. Erro ej have fun, enjoy. Ejako aorōk in jar. Amen. Anij ejeḷā ta ko rej kōṃṃani bwe ren poub im kalikijab aer epaake Anij. Jerbal ko ad im kōṃṃan ko ad, jej poub jān Anij. Rikaki in ear kwaḷọk bwe jepoub jān Jisōs. Amen. Ak ña ikōṇaan bar ba ñan kōjro ilo jibboñōn in rainin, Anij ejeḷā ta ko jej kōṃṃani. Anij ejeḷā ta ko jej kōṃṃani. Eḷap an pidodo ñan ej kōṃanṃanḷọk iien ko ad ippān Anij. Nōṃba 2, nōṃba 3, Anij ej kōnono ñan kōj. Anij ejeḷā wōn kwe im ña. Amen. Ilo ta ko jej kōṃṃani im ilo ta ko jej poub kaki, Anij ejeḷā. Im āliktata, ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Ej roñ aṃ kōnono. Armej remaroñ in jab roñ ta eo kwōj kōnono kake. Ak Anij ej roñ ta eo kwōj kōnono kake. Amen. Ilo iien eo ej maat aṃ maroñ, Anij ej roñ aṃ kūr ñan e. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Anij ej roñ ainikied. Im ilo wiik in, Anij ej roñ ainikieṃ. Bōlen ewōr juon men eo eto an pād ilo būruōṃ im kwōj wonder ewi wāween. Im kwōj jino aṃ kūr ñan Anij. Imaroñ ba ñan eok, Anij ej roñ ainikieṃ. Anij ej roñ ainikieṃ. Bōlen ilo nañinmej. Bōlen ilo finance eo aṃ. Ilo marriage eo aṃ. Anij ej roñ ainikieṃ. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Eḷak ñan pastor in jemed bwe en itok im bwe jen jino wōnṃaanḷọk kōjeṃḷọke. Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Jen kautiej e, kabuñ im kautiej e, ñan Jisōs aiboojoj, kajoor in nōbar. O, jen kautiej. Come on, ijo kwōj pād ie. Kautiej Anij ijo kwōj pād ie ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Kautiej e, Jisōs armej, jerkakpeje, Kiiñ ioon kiiñ raṇ. Jen kautiej e. Jen kautiej e. Kautiej e. Im kautiej e ñan Jisōs aiboojoj, kajoor in ba, jen kautiej e, kabuñ im kautiej e. Bwe Jisōs ear pej, jerkakpeje, ej Kiiñ eo. Ippān doon jen lelōñḷọk. Jen lelōñḷọk, kotañ aelōñ, etan Jisōs. Jen tōpḷatak e, aiboojoj e, Kraist Jisōs ad Kiiñ. Jen kautiej e, kabuñ im kautiej e. O Jisōs ear pej, jerkakpeje, Kiiñ ioon kiiñ raṇ. Jen lelōñḷọk, kotañ aelōñ, etan Jisōs. Jen tōpḷatak e, aiboojoj e, Kraist Jisōs ad Kiiñ. O jen kautiej e, kautiej e, kabuñ im kautiej e. O Jisōs ear pej, jerkakpeje, Kiiñ ioon kiiñ raṇ. Jen lelōñḷọk, kotañ aelōñ. Come on, ijo kwōj pād ie. Etan Jisōs. Jen tōpḷatak e, aiboojoj e, Kraist Jisōs ad Kiiñ. Jen kautiej e, o kabuñ im kautiej e. Bwe Jisōs ear mej, jerkakpeje, Kiiñ ioon kiiñ raṇ. Hallelujah. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ña ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Ikōṇaan kōpeḷḷọk juon kajjitōk ak kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt. Bōlen kwōj pād lowaan ṃwiin, ak bōlen kwōj pād ilo online im tune in. Kwōj jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Jisōs ejako ilo mour eo aṃ. Kwōpād ijin. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ij ban ba kwōn lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak inaaj kajjitōk ippaṃ bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin im ioon eō ijin ṃaan. Ñe kwe in, ñe kwe in kwaar kobatok, wōnṃaantak ilo an wōnṃaanḷọk worship. Jisōs koṃṃool, Jisōs koṃṃool. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak, bōk aṃ peran. Ewōr ke juon? Kwōj pād ilo online. Ewōr ke juon? Ij kōttar eok. Wōnṃaantak. Kwōj jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak, ij kōttar eok. Hallelujah. Ikōṇaan bwe aolep ren anōk naan in jar kein jān lōñ ñan ṃaan. Include aolep rein rej tune in ilo raelepen rainin ak jibboñōn rainin. Jān lōñ ñan ṃaan. Irooj Jisōs, ña ij juon ri jerọwiwi. Karreoik eō jān aolep jerọwiwi ko aō im likjab ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Rainin ña ij anjọ kōn lọmọọr in. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. Koṃṃool, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in. Rein lowaan ṃwiin, rein rej tune in. Irooj Anij, ta in me Anij ej pād ilo mour ko aer, ilo aer accept eok. Wiik in, ilo aer ioon ta ko renaaj iooni, kwōnaaj bōktok kajoor. Irooj Anij, ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Ilo etaṃ Jisōs. Koṃṃool kōn naan in ilo raelepen rainin. Ña ij jar bwe Anij kwōn dore ilo būruōm. Seal e ilo mour kein am. Jab ñan liaakḷọk ak kōmin door ilo mour ko am. Kwōj roñ ainikieṃ ilo am ñūr ñan eok, ilo am kūr ñan eok. Im raelepen rainin ña ij jar bwe ilo am naaj likūt ijin im jepḷaak, Irooj Anij, ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe en itok ioom im kōjeraaṃṃan kōm. Jej dik ñan rūtto. Kōjparok kōm ilo am diwōjḷọk im ilo am jepḷaaktok. Jọteen in 6 awa, ña ij jar, ij lewōj armej rein raar tune in, kwōn seal e naan in ilo būruōm im kōmwōj kajjojo. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en wōtlọk ioom im kalbubu kōm kiiō im iien ko rej itok. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Koṃṃool kōn aṃ kar kobatok. Anij en kōjeraaṃṃan kōj aolep.